La mort de Valmiki. Valmiki, le poète immortel, est très vieux. Toute chose éphémère a passé dans ses yeux, plus prompte que le bond léger de l'antilope. Il a 100 ans. L'ennui de vivre l'enveloppe. Comme l'aigle, altéré d'un immuable azur, s'agite et bat de l'aile au bord du nid obscur. L'esprit, impatient des entraves humaines, peut s'enfuir au-delà des apparences vaines. C'est pourquoi le chanteur des antiques héros médite le silence et songe au long repos, à l'ineffable paix où s'anéantit l'âme, au terme du désir, du regret et du blâme, au sublime sommeil sans rêve et sans moment, sur qui l'oubli divin plane éternellement. Le temps coule, la vie est pleine, l'œuvre est faite. Il a gravi le sombre Imavat jusqu'au faîte. Ses pieds nus ont rougi l'âpre sentier des monts. Le vent des hautes nuits a mordu ses poumons. Mais, sans plus retourner ni l'esprit ni la tête, il ne s'est arrêté qu'où le monde s'arrête. Sous le vaste figuier qui verdit respecté, de la neige hivernale et du torrent d'été, croisant ses maigres mains sur le bâton d'érable, et vêtu de sa barbe épaisse et vénérable, il contemple, immobile, une dernière fois, les fleuves, les cités, les lacs et les bois, les monts, piliers du ciel, et l'océan sonore, d'où s'élance et fleurit le rosier de l'aurore. L'homme impassible voit cela, silencieux. La lumière sacrée envahit terre et cieux. Du zénith au brin d'herbe et du gouffre à la nuit, elle vole, palpite, et nage et s'insinue, dorant d'un seul baiser clair, subtil, frais et doux, les oiseaux dans la mousse et, sous les noirs bambous, les éléphants pensifs qui font frémir leurs rides, au vol strident et vif des vertes cantharides, les rajas et les chiens, rishis et parias, et l'insecte invisible et les Himalayas. Un rire éblouissant illumine le monde. La ronde de la vie inépuisable inonde l'immensité du rêve énergique au Brahma, se vit, se reconnut, resplendit et s'aima. L'âme de Valmiki plonge dans cette gloire. Quel souffle a dissipé le temps expiatoire. Aux visions des jours anciens, d'où renais-tu? Au large champ d'amour, de bonté, de vertu, qui berce à jamais de ta flottante haleine, le grand Dakar Atide et la Mytiléenne, les sages, les guerriers, les vierges et les dieux, et le déroulement des siècles radieux. Pourquoi, tout parfumé des roses de l'abîme, sembles-tu rejaillir de ta source sublime? Ramayana, l'esprit puissant qui t'a chanté, suit ton vol au ciel bleu de la félicité, et, dans l'enivrement des saintes harmonies, se mêle au tourbillon des âmes infinies. Le soleil grandit, monte, éclate et brûle en paix. Une muette ardeur, par effluves épais, tombe de l'orbe en flamme où tout rentre et se noie. Les formes, les couleurs, les parfums et la joie des choses, la rumeur humaine et le soupir de la mer qui allait et vient de s'assoupir. Tout se tait. L'univers embrasé se consume. Et voici, hors du sol qui se gerce et qui fume, une blanche fourmi qu'attire l'air brûlant. Puis cent autres, puis mille et mille, et pullulant, toujours, des millions encore, qui, sans trêve, ont à l'assaut de l'homme absorbé dans son rêve, debout contre le tronc du vieil arbre moussu, et qui s'anéantit dans ce qu'il a conçu. L'esprit ne sait plus rien des sens ni de soi-même, et les longues fourmis, traînant leur ventre blême, ondulent vers leur proie inerte, s'amassant, circulant, s'affaissant, s'enflant et bruissant, comme l'ascension d'une écume marine. Elle couvre ses pieds,
ses cuisses, sa poitrine, mordent, rongent la chair, pénètrent par les yeux, dont la concavité du crâne spacieux s'engouffre dans la bouche ouverte et violette, et de ce corps vivant font un roi de squelette, planté sur l'Imavad comme un dieu sur l'autel, et qui fut Valkymi, le poète immortel, dont l'âme harmonieuse emplit l'ombre où nous sommes, et ne se taira plus sur les lèvres des hommes.